Jake clicked yn balcosha a ha y coiad Sgioban agus Cran. Ha mi Pàirt Sgioba Ronaldo o'r ha is yn y fain tar trophy agus rita mar sin. Gleifa, fel clicked bod yn off a ha coiad Sgioban. Beckham. Wait, bod yn off, like, woman. Oh. I know we smudge in our fair. Sy'n oce. Dim yw misio. Yn Coinnich Charlotte fwn y sgipi yn òigridh cael ei ffesol yn ynys. But nu has mi cliff Ross County. Kitchen a catch knack on bus scoring sin. So ma cliff in the years. Coinnich ris. Sinne. Coban teacher to Charlotte ag búnscoil Gaelic in her niche. Chi'n iawn rydw cain ac efo'r tor the teacher ac yn. Stoch Miss McCormack am is mae chi gron enw mae chi. Fa eisiau gleifa, fa glei Eifrin. Jamie yn hyn. Stoch yn teacher Hackman draste meistre ha úsach Eivin. A fel fi chi'n find out some good books and shit. Charlotte na skiffe cael. Fa tor coach yn úsach mac ach stoch fa Charlie Christie úsach manid fa mi fastness na sinne. Fa Ronnie, Duncan agus Fiona Williams úsach mac ydych nid fa mi na soike. So am dod a ietsen ach fa tor coach yn neile fa úsach mac ydych. Co-ha na siar Caroline Weir no Erin Cuthbert. Oh. Can you actually get Cran? Fel until that Real Madrid no Chelsea na siar. Real Madrid. Yeah, ni eisiau gyda'r gadael am Chelsea. Jiha Ashling acet an yn balcos agus Cran. Ha mi gyrig da chwyth an yn sasin person yn dynnu skipin yn ma is fi gyrach o chwyth fach o sy'n Ie, mor hyn. Fel sydd y coed yr yrst gyda cwpyn y cryniau sy'n ban am yn Australia agus sialan nwyr am blin ystod. Ha mi y coed yr yrst, ia. Co-house mae'n hyn dolfwn ac eisiau. Mae eisiau diri England y fi fwn o'ch chi. Really? Yeah, ha mi'n smewn gyn ffaiad cor y man sio gyda'r hynial mi'n smewn gyda'r USA dolfwn ac eisiau agus hynial alpa awn, so hynial syniad dolfwn ac eisiau. Clychi dyn nhw'n bach cosio fashion y coed Sysgu agus Cran. Nid fa mi nes oike fa mae'r hwrs mi fan cwa ac yn coeich son eich i'r skipper, so fa mi coed Sysgu sy'n gymwr stoch yn draste a mi coed Sysgu clychter yn mar ha yn sy'n yn possession. Maar James Madison clychter yn mar sy'n clychter yn ha mar yn bawl agus ma coed. Jef an caine y siar le fo cwpan y craniau na'n bawn an y bichet neudiag. Bai gleifan yr eich sy'n 3 gynioni sŵs ar Argentina a charo yn minute yn Australia sy'n chofan yr eich gwy 3-3. So, ac ie, nŵr fa, a mi sôn i gyda Gen B i fawn
yw'r yn tres gol yn ag i Argentina fe mission sin. Agus ie, mae'n drwch chofa. Fel cainach, it's a Hanya, sin. really. Rofic. Yeah. O dwi, mae eisiau. Coichtr yn y siar y riaf ac y dyfwcalu ffeso yn yn eisiau. Ryan Christie is ook maar. Ie. Is Roddy MacGriogair. O, tafel. Sean Jich na racket. De fa a chiad geme agaf son skipin yn ban e cael thistle yn yr nish. Ooh. I was mentioning in festivals and then skipping in Ela Nianen. Hanya was mentioning in the Hanya was committed hit mar actually mar gemme Yeah. a vacuum. Yeah, fa mi eisiau yn chiad geme agaf ba mi coet ie cam ysmyn i gach fashin Inverness yn sin agos cael sy'n clwych yn ei Celtic agos gyda subs i chyragin so fa mi clwych yn neu minute yn sin agos cael sy'n cynnion yn hami ysmyn i gach so chros yn cwba a fa experience gleifa agos clwych ydych yn gleifa. Geef je kan maken echt een stadium aan een Inverness. A chiad game riaf nyr fam iawns na ffwys 8 cym ysmynsin. A chlwy sy'n game yn ei air yn petchach. A chiad game profession te, ysmyn gyda game out sy'n cwpa fawn agos fasyn i clych East Kilbride am ysmynsin o'n sy'n cwpa. Ie, ysmynsin gyda sy'n game ach. Cohan coach a Shar live fo skipping yn ban e cael thistle yn yr nish. Stoch in mamacum. Oh, gleifa. Yeah, that's an answer gleifa. Mi'n sfennig chi. Ni'n gyd compete leis yn